Song ang tabuk bazak GB ni cancer hospital orono koktoma je khas Kolanpur ni je sakhamyangi sokhaijak 16 বছর umorni Sanjana Deborma belai ke kharma singsa condition tabuk bo thanayo achuk manja sutui rogo manjangi tongmani phiaba tabuk ke sutui mano samaro kisa komikha phiaba u yakni basagrok yogjak mansini bari tongota lukorongni chubachu manenyo oro cancer hospital doi admission mayangi tongmani tamhimba rangkringi borok katar masaro nogot thangi mapaikha nogot thangi wa tok phalai je tongmani rangni source deba tubui pai basak sakrobo sawo gaba tongmala lia bo hasangbo oro tui phemani doi admission manglia paithak jora doctor rang keri hini khnawai oro admission nargui toni bani ini hingke doctor sarai sairika no je phatarot langsidi Bombay ni Tata Hospital hongkangke aro je treatment cost khnangla je borok thangnani tongna nabasim sinangnai lukorongni thanio chubasu maneni osok segang phaimani tai kisani bagai phatarot langi tumuno bini abo bekreng bisingni je bemar obono operation khaikangke hamui mano tini korokta thinangni asai song yakaba 16 বছর siko gai bohai borok tumuno obohai hamyarok bai bigra bai pailaya nginai langma sokhangke chini hoda do panino khoti abogi norok borok jotoni chubachu tumuno mankhangke bukuk sonjona kahamungi phaipinai tai khoroksa sikla thangphaimani bai ba kifli phaimani bai langma kifli manmani bai joi society rok bini khaniawo bo bin jorawo bo amke basalai kaisa kotor udahoron ngai tawthak joratui bo chubachu manenyo osuk jora oro cancer hospital tong phiaba bina bekrengni akka sano tumuno operation khainai kibiman khangake bo hamui man hone tini Dr. Dipankar De ninai saka tabuk norni yago se khapani takhte bukuk chong tumuno oroni mantri oroni naikolnai kebo PTDC CM buagra song tumuno hasini mantri bikas demas kurok hasini mantri Dr. Malik Sasar tumuno borno chubasu khlaikangke khorsa siklen langma kifli man phinai hai hinenyo tini borni taisa update normal himani norok komse kom bahike chubai man kisa nailegra kha chanai tai bongni Google Pay contact number begono bskango rojak aro kitsa kok sai nebe jadi haji chubalayana khoroksa borok manote khorsa no thangnani abahai khei sing tumuno thalai chubalai man khangke kha khlayo sing thinango je tabuk je rikso je bigra klai tongra bo khaba sawana au chini khagarang lukorok tongo tabuk sing hamyang phano kifli phaimano hone o phuluk marina phulna bagai soi o jorao norni chubachu borok khosono mo thangnani tumuno norni bakhawa hamjakmani maya eba je kisapano chubachu khaini bagai juda lamate keuba Delhi ba Mumbai thangnani chubachu gradi keuba rang je manti chuba gradi keuba kok khobor naoinai bomai ke hamka khaikangka ba abo a jungjale yakaglai mansino doctor ka sairika phataron tlangna nangsinai ake harike jeng thinangni asai songrono mo thanglayana chubalayana oro cancer hospital tabuk Sanjana Deborma dai nokha salai saldam bisingo borno phatarot langna dagi mu kha doctor tabuk chini ya phawase chini barja khodari barja tei tongnai rok tam khlaiman abo joran kok sasinai norni je pro hamjakma mannai asle photograsene jotna hambai Sanjana bahai tong tai doctor rok tam huni saka kia saikhna gari tabu sanjana tai iko doctor rok khaito bairo thangni nei lefare hotel lefare jan sau tang ka sang rang puisa krang nei sang tabu thana pano sang goi maya kota sa tong sagata baira thangke hamnai jahni sa baira thangke hamnai so ka baira thangni takjun thomta kare to ha ga sang sang lokoni thing man tha ga sang bo tonglai ma pa lo khaba ti dai thang sun bo bai jong ta ga ya bano takla ni bono thomta kare abano chini ko lukoro ba nini ade chini mandre so dotno no ko yo a amon sayo tei da jaranya baire rok langai hamre tei mana all sa soga de sao ham ban baire langai na bomo hai ni bagi rang nang tai besuk rang nang honi sajak borok khaje musuk nang honi saya ga musuk tonangan ar ko jumu dam de ko no khai bunga ar thangai thangani khanyani par tei chana ne tongmari ogi ka tro sauta borot langna ni hinsa Bombay wat lang ni sao Bombay ni Tata Hospital. oh
Tata hospital borok langni ni so garo langrok to asuk nai ya so asuk nai to thanani sanani tongnani to bahut nango jai sar sagate kaisa noro kolkata langmano kolkata aro kisan ko doctor tongo ya aro kai 15-20 টাকা মতো nango sawo sar sawo aro no সম্ভব ya jai Tata hospital langdi bumayo abis bosau sar sawo lekar te ko ini kenapa di mana borok atau lekar nok lang nang kai ano jano ki bo sarabo di kongkasa oro cancer hospital ni acha kai obo bom hai oro khai kono tai ingli hani jasa na oro direct sagat ini ko thaching arai te rokono sawni nei oro ingli yang jeng malia no baire ko lang nai taksi jote lukurong ni chuba so bo hai man kha kurung ni coba su to iko mangka 20-30 hajar moto man mani goro tongo sawo mana yo lai su lai abo paijang no ye tabu abo no iko ni edc ni montri jara tongnai ba mla mbc ni tabu jara kedal base fason mai ro bormo bang kobo ijami jano sajjo ritu koygen ni bisingo bong sajjo judi mangkhaiba ang phatsa langmano hataro ba ang borno khlumo am bagi pon ang kobo koyo borkia suba ko ke belen ka hanta rang simir ekhena thang sogino na borok borok langnani bagi sahajo nangi jongnoro borok to jara sinai nangmani to nangu na bo to ek number to abo dang mo khabo thaya sai mai abo jaga to sai mana nang jaga ro sai tam pai lang nai সঞ্জনানি অবস্থাকে বাহাই তাবো বেলাই যা বাড়ি না কিসে কিসে সাজাং মারক কমি সাজাং মার আবো কম ইউ হিমায়া ইকো তাকে মাইরক তেমিয়া বহরক তেবো খুলি উই আগে সেতে বহ তাকরা বাগি তো আসুবি রগ ইয়াগ ফুং কিসা লারা সারা কেমন 사장만이 ইয়াগ ফুং উই লারা সারা বো খাইমালি আতা বুতো তো হপন খাবন ঠিকাই সুদিকে আবো পামুই বলো না নাঙ্গো Haklap yang yakung garo ti pura puli ja sagang ke ekdom ramdak ki pung garo tekrang mana ekdom kerak-kerak to garo meti sagai sajak ta aw hai tam bom hai operation na khaya nangan hani sa bairat langkhai operation to operation khaya nango operation ni bebarang ka bo o je Tata hospital abo baro sanat jona pore to doctor ye sati thake mo sai na abo bekrang bising operation khaya nango ya sar sawo nok lang na ko dari lang di nok lepan na ko kenapa na hadin sadang Kenor tabuk lukuroni kabang coba sunang tongo suba su to belaken nang tongo ningo sini montri babu bagra bormo bang koyo koiman bisingte to sekarang rawo nuka sini sar ml sini paitang tai itu kepano pai nyai pai ya bo ml paitang ronti ml ye bo tini kok salagang an to kok tani pura kok sa tu kok samani hai sondona ta hamui sanga nei facebook live bodi ja nok tam ni bagi taktai chapun thai tong sa ni bo kok sa ti bo ke bor hamkani khana hamba bo facebook no buni kenor kami sa ye sagata hai bo atirok hamya tep bari tong samani oro ang tini nai mani nu bu ni sata Mungkin orang naik naik. Cah, ketau pacak jora sabnok senar nanyong korang tabok. Sabnok narne bolte ko ako na sini montri MLA pormo sing sini Tripurani montri sana itu tuh kogogo. Baru anak kisah dari kisah coba suri itu, coba suri itu tang dating tenang mono, aku bagi. Ngong ni para bor sing kamu? Para Khas Kolanpur. Nirbu mukai? An Devendra Devrama. Nintai besar ke pori tong na? Gusta tani bui mang korok besar kan ada. Sarjana mang kayak ini tema sa kelas 9 tak lek. Bor ke nokot tong lai jong kha. Nokot tong hai ko bini bari ma tong kita tai ke tip setelah baru. Dah kan.